Go! Good! Oh, very good. Wala nang water sa bibi. Very good. Dati kasi dyan, ganito ginagawa, mabi mo. Mga ganun nga. Eh, imbis na hangin eh, tubig. O, sige. Kahit malayo yun, di ba? O, atin kita. Kasi alam ko, mapagod ka. Di ba? Very good. Ayos ba? Hinga ng hinga. Very good. O, malayo-layo na. Very good. Tapos mamaya, jump naman tayo. Jump, pas pupunta ka dun. Para hindi malunod. Kailangan marunong pumunta dun sa hagdanan. Pahinga muna, bubbles natin. Sige. Oh, malunod ka pa sa bubble. Ah. Oh. Bubbles lang yan dyan. Huwag kang malulunod sa bubbles. Pahinga muna. Very good yung ginawa mo, Noel. Very good. Ano mangyayari kapag kuminto? Ayun. Malulunod. Kailangan. Go, go, go. Ito naman sikot. Hindi kita pababayang malunod. Siyempre. Diba? Pahinga muna. Pag ganun ka, pag okay ka na, out. Okay. Okay na. Ready. Ulit, kahit ilang hinga. Okay lang. Basta makarating ka lang. Don't paddle yung kamay. Ready, go. Yan. Maganda. Good. Go. Yun, yan. Ay, dabaw lang. Oh, galing mo. Oh. Good. Very good. Wari. Bawal. Hinga ka. Para mananasan mo paano ba uminga. Head down. Hinga. Hinga. Ayan, yan. Hinga. Head down. Hinga. Yan. Yan. Head down. Hinga. Oh. Ito hawakan. Ginawakan na nga kita. Head down. Up. Yan. O, di ba masarap huminga? Di ba? Oh. Ayos. Ayos. Oh, bubble stage. Okay, very good. May jump ka doon. Tapos punta ka dito, ha? Ganyan po yung tinuro ko sa